Naimbag nga oras manen kanyayo amin na itin nga kakabsat nga sumubsubaybay ti dayting programa. Evangelical Ilocano songs kan kanta nga naputar manipod iti sa uni Apo Dios. At sapay lang kumata mapatibger, ma-encourage. Nagiti siya sino man nga buya iti daytoy nga video. Ket no adamat makoriktar basit kadagiti ugali. Ay ket sapay kumatahan tayo nga agong ungat, hindi kat utubon tayo kuma. Tani Apo Diyos kayat na nga maisimpay ti biyag tayo kakabsa. Karagiti aglaslasat iti suliso, daytayakan tagat para kanyayo. Nalabit karagiti, karagitoy nga aldaw, adu dagiti banag nga pakasulisukan. Iti beneg iti power, wano pa nakabaling. Iti beneg iti napisikalan nga kasapulan. Kuno iti beneg iti kuna tayo financial ken na dumadumapay. Ngem laglagipon tayo nga ni Jesus Christ ket napagbaligyan na iti isu amin nga kita ti suliso. Ket daytoy iti inted na kanya tayo ket mabalin tayo ngagbalin met akas ken kuana. So, dito nga kanta, tinggan tayo ti message na ket utuban tayo kakabsat. Tao at laeng kanayon mo baliksin lumasulisog ka tao at laeng day tatras rasune ni Jesus ikanuman dipulos na suliso nagbiag akas tao akas metkin ka pagwadan tay kuman di sa uti Diyos ket napuno nabili nasamay nga armas mo ludong tengkel ka di suliso review game asigo tani su Kristo nasuliso yang dipulus anak pasuliso taino sarana panakabalin na ket napagbaligyan na kastamet ken ka panakabaling inted na aksanto ka tasanto kunati ama endo nasulisog ka ikakat agdua-dua at pakawan ka ngem din kung subiyan kanayo nagkararag ka di sa uti Diyos ket napuno nabili nasamay nga armas mo ludong tengken ka di suliso review game asigo
ket napagbaligyan na. Sa uti Diyos ket napuno nabili na sa may nga armas mo nudungten ken ka isu-isu ibyuke asigo yang dipulus anak basulisu tak inusar na manakabalin na ket napagbaligyan na ani Jesu Kristo nasulisu yang dipulus anak basulisu tak inusar na panakabalin na ket napagbaligyan na tak inusar na panakabalin na ket napagbaligyan na. Tamat kanya tayo kakabsa intid kanya tayo ng Diyos di pang nagkabaling namang pagmag itanyaman nga kita at kinadakas babaan ni Jesus Christ yung namot tayo tibiyag tayo at ang mutay ko mga angaw sa rin na iti nga panagkabaling nga intid na sa rin tayo iti sa uni ako Diyos kasi naramid niya putay nga Isu Kristo idadai jay wilderness sinilisog iti jablong yung saan nga sulisog di putang muna iti sa iti Diyos ket pinusan na daytoy. Praise God. Patuloy tayo agserbi tinalinsang nasulisog tayo yan saan tayo nga kumanga agpain nga masidag iti trono ti manakabaling nga Diyos dumawat tayo di pamakawan ket pakawanin da tayo ngem sampai kuma sa saan tayo magtunan nga sugyanan. Amen. So aging gana man ito sumarno nga kanta na maipakayag manipod iti media ministry. Sampai kumata kanayon tayo nga sumabaybay kaya nasuportaran dito. I-like tayo, i-share tayo magtayo kaya nag-subscribe tayo iti subscribe bell button dito ba. So thank you so much.